Manera nos tur sa, nos a kuminsá prepará e trabounan aki un siman i medio atras, unda ku nos a prepará e grondwerk, prepará e kaminda unda ta asfaltá, verdichte i siman pasá djaranson nos a kuminsá ku ponementu di asfalt. Nos ta papia aki di e proyekto aki so di Kamai Kurimiau di alrededor di 2000 plus ton di asfalt i nos a kalkulá 7 dia di trabou riba djele i nos a para weekend i nos ta hasiendo trabou akinan awe djaluna i nos ta premirá ku nos ta trahando den direkshon pa nos por finalisá e trabou di asfaltamentu aki pa djaranson awo. E ta nos ta bezig hasiendo opname último ku falta, kiko falta, kiko mester hasi pa nos ajustá e planning pa nos por garantisá e fecha akinan. Laga bisa si nos falta tantu metronan di asfalto ainda, tonahe nos tin ku bestel ariba djele riba e order ku nos tin, e lista ku nos tin, job list ku nos tin i probablemente tambe spera ku no ta asina ku un ekipo di nos daña na kaminda ku ta stroba e trabou. Kuminsá ta riesgonan ku nos ta kore i purba mitigá na kaminda. No, den área di Kamai Kurimiau nos tin basta trabou ta hasi i spera di kaba i pa nos ta bai ta trahando un rotonda na e sitio nos ta pará akinan i akinan nos ta pidi enkaresidamente na e outomobilistanan i e habitante di bario pa tene kuenta ku e kambio radikal aki ku ta bai tuma lugá den e bario. Awor ta un krusada normal riba Kaminda Santu, awor ta bira un rotonda pa nos por fluho e tráfiko, oumentá e safety, pero wak pa nos no pasa dor di djele i tin un palo di lus, un palo di distributiespal para den kaminda ku nos tin tene kuenta ku nele i nos lo bai zorg pa tin bisa indikashonnan pa protehá e outomobilistanan i pa sigui esakinan. Nos tin diferente bario mas, por ehempel awe nos mester a kuminsá na Hooiberg, pero pa motibu di un mashin di nos òf dos di nos mashin ta kibrá na shop pa drecha, nos ta mobilisando e grader fi di Kurimiau awkinan e ta moviendo bai na Hooiberg pa mañan meita nos kuminsá ku e trabou i pa wak pa nos kuminsá asfaltá dia 21 na Hooiberg. Despues nos ta na Cerro Preto, Paradera, i despues nos ta na Alto Vista i na Matadera. Kuminsá e proyektonan ku nos ta pushando promé ku 12, 13 di desèmber. I nos ta den kombersashonnan ku Wegenbouw tambe pa wak si nos por haya despues di en bes di baha dia 13 ku bouwvak vakansi, nos baha un par di dia despues di esei, ku e siman siguiente, pa nos por kaba ku tur e trabounan.